I love you tu sasuai nan pernah Bang Aji Mimik baco, ya. Artinyo kan, "Aku cinta kamu." Tentu jawabannyo, "I love you too," ya. Tapi kalau bahasa Arabnyo, "Alaha alahok," ya. Ya. Kalau hadisnyo iko, ya. Illa fi'il madi wa illa fi'il madori. Modea sayang Sari kabake Aji Mimik, sayang Uda ko kabake, modea sayang Tuhan kabake Nabi, mode tu lo sayang Uda kabake adiak, tu. Ubi Situra, nangakan kini, jo kandai cardana, sairia duduak, jo kandai cardana, iyo sairia duduak. Bujang DKI mamintak lagu, lagu nan iko, oi dimintaknyo, oi Uda denai, lambek tibonyo. Oi nan dek kito, lai katuju, tagade alah, oi bana punyo, tagade alah, oi bana punyo. Bang Haji Mimik, tolong Baa dek kusik Sari bapantun sabanta ko Sari, ulanglah baliak, cuman saba sajolah Sari, ya. Lai ka kumango juo Sari ka Bang Baoknyo. Kato Sari Mimik, ya. Bang Haji Mimik, dangakan juo, duduaklah ganti, wahai di nan elok. Duduaklah ganti, wahai di nan elok. Ratok rumah gadang katirisan dari urang dapua. Ratok rumah gadang. Aji Mimik sarato Da Cucon, kato Sari baliak jo lagu nan iko. Cuma saketek pasan kabake Sari, ya. Ago pasan dari Bang David, wah. Kok lah dikijoknyo dek Bang Aji Mimik, lai babaleh dek Sari kijok Bang Aji Mimik. Baleh kijok. Iyo, model tu, Sari. Kalau dikijoknyo wak di abang wak tu, baleh jo kijok. Kalau galaknyo, baleh lo jo galak. Model tu wak buliah sampai biduak ka subarang dia. Ha. Bialah kami babudak dek kaki mandendang, dek Bang Haji Mimi, oh, tapi dangakan juo. Dek Bang Dangakan juo. Asalkan niaik Om David sampai ka subarang, jo tapak tangan den dayuang juo. Jo tapak tangan Bang Haji Mimi den dayuang juo. Ah, lagunyo tu lah. Iko iyo lai sabananyo ko, Sari, yo. Kok iyo lai nan sabananyo ko ado, ako sah ko ka mambuek bandara juo di Bungo ko, yo. Mambuek bandara internasional kito di Bungo. Ya, airport. Ya, kata Sami boleh, Sari Mimi. Kalau itu nan ka adiak baco, kato bajawek, gawe basambuik dari calon imam Bang Haji Mimi kan ko jo, kalau nan niaik pasti sampai, insya Allah. Kan dek baniaik tu makonyo abang kamari. Toh? Kok cemburu aja. Gilo baniaik, baniaik jo, ka sumbayang baniaik, wajib baniaik, tapi ndak ado sampai bana bungo. Ai, ini ko dia padek ati. Ah, ko dak omo ati, urang biang mak jangguik macam tu. Gilo niaik baniaik sajo nan Haji Mimi ko, kok ka sumbayang baniaik, nan ka haji baniaik, nan ka urang padusi baniaik, sampai kini ndak kunjuang sabai, yo. Kalau memang iyo lai ka baniaik, iyo bana Haji Mimi ko, bialah mak jangguik manolong anonyo. Manyampaikan. Ya. Kalau model itu kecek Bang David, kato bajawek, gawe basambuik dari Haji Mimi sarato dari Haji John, iko kato ndak ka bulang lai lo kuah, ya, disarahkan bulek-bulek kabake Bang David. Nan Bang David kan tahu baa nan urang ko, Kumango ko, ya. Bakaja liau nan kurang liau, ka bangkai liau sangaik kancang liau. Oh. Maksud manyampaikan ko baa sabananyo? Dari Harimau Talaok ko salaku si pangka tuan rumah kan ko jo, kalau memang model itu kato dari Haji Mimi, kok bagurau sakali lai di siko ko, kok ka panjang umua, murah rasaki, sehat badan ko, pasti iko jo ka dibaok di Harimau Talaok ciek ko. Ko lah pasti ko, kalau jaleh di Haji Mimi. Yo, nan jaleh iko dulu, yo. Nan lain ko tambah-tambah aja iko, yo. Kasus tambah-tambah. Oh. Iko agak lain ujuangnyo pasan Haji Mimik sabanta ko, bantuak-bantuak pasrah tapi tak rela, agak curiga bantuaknyo, yo. Kalau Mak Jangguik ko kalah jandai juo dek Haji Mimik ko, yo. Lai ado pernah Mak Jangguik mamakan pakiriman urang? Alun pernah lah kan, yo. Iko kan demi Haji Mimik, yo. KKK, yo baru rindu lah tu, yo. Adek Sami. Tampaknyo jaket baru, yo. Yo. Nampaknyo naksir ka jaket baru. Iyo. Kalau jaket sajo untuak a lah disari tu. Rancak urangnyo sajo dibaok lai, tangkuiknyo jaket-jaketnyo sakali tu mah, yo. Pasan Haji Mimik. Di balakang ado dewa penolong. Manuruik USA, Bang Gadal, Siriang jo Danjai, kalau Amir Malano, Haji Mimik, iko urang ko nomor duo ko 10 sabaleh sajo, samo jo urang ko tu, aga jo nan gadang jo. Kok ibaraik harimau ko, kalau mangawuang dahulu ndak ka manangkok doh ko yo. Hop. Pasan pulo kabake Haji Mimik, ciek, dari Mak Jangguik, yo. Inyo sahari ko mintak bukti ka mintak bukti sajo cako. Ndak baa doh, yo. Agiahan bukti di Haji Mimik, beko mintak lo bukti di Haji Mimik ka inyo. Jadi batimbang tando. Batimbang, ah? Batimbang tando. Ah, batimbang tando, wak, namo tu, yo. Kato bajawek gayuang basambik, partamo, dari Amir Malano, ateh tuduhan Bang Gadal cako, yo, ota sajo nan gadang, agak ka agak sajo, indak ado nan lalu, kan mancaliak salamo salari ko, yo, nan dak Amir Malano ko mambaok urang Sungayang salamo ko. Ha, ho? Iyo. Damir Malano, kato bajawek ka basabuik, iyo. Kalau, iyo. Iyo. Kalau itu nan ka dibaco, makonyo ota nan gadang ka dibaco. Kalau ka Haji Mimik tu, ah, tandonyo. Dimintaknyo bukti disari jaket, kalau memang iyo lah sayang, indak tabuktian inyo doh, yo. Kalau dari Bang Dadal, wah, yo. Kok seandainyo gagal marapulai, wah, nan Bang Dadal siap mawakili marapulai. Ado. Jadi marapulai. Ha. Aku tak ada buktinyo. Ha, naiak sadar lo dia. Bukalah jaket, ka tando bukti, kok iyo sayang Bang Haji Mimik kai sabananyo. Kok iyo sayang Bang Haji sabananyo. Kok ka maminta bukti kabake Sari, apo nan baminta Bang Haji Mimik japuik ka muko. Apo nan ka tuju nan minta ka muko. Ah, tunggu. Sebentar. Di belakang Haji Mimik ko Haji Lobah tu. Iyo. Kalau ndak ado tadi, di Haji Mimik cako lah dapek informasi aktual, Mak Jangguik sabanta ko yo. Ka diagiahnyo jaket di Sari beko baleh jo jilbab muah. Jilbab agiahan kabake Haji Mimik, kalau kini sagan wak baiko beko, ya, beko ka pulang. Buka jilbab tu agiahan kabake Haji Mimik. Kato bajawek gayuang basambuik dari calon Imam Sari Haji Mimik kan ko juo, kito pacik sajo bak kato Bang David sajo. Awak antaan jaket ka muko beko untuak Sari, tolong buka jilbab untuak abang di sayang. Baitu bana sajak dulunyo, oi Haji Mimik, bana urangnyo, oi Haji Mimik, bana urangnyo. Arok basobok urang gaduik ka Padang ko, oi urang gaduik mambaok pamenan pulo. Oi Haji Mimik lah bagigik jari sajo. Jan urang gaduik nan ikan dikana juo, rancak nan jali ko sajo udah kami. Agiahlah bukti banyo mintak malam kini. Elok dicari, oi ka gantinyo, buliah udah denai baduo pulo. Oi buliah udah denai baduo pulo. Kato bajawek dan basambuik dari Gumango dan Cucun sarato Haji Mimik, oh, Kak Eka Sutai, Sutai kan ko juo, kalau urang gaduik tu nan ka dibaco, patinyo lah diambiaknyo dek kami, ya. Ah, kisah lai urang Katapang tu lah, ya. Walau patinyo alah di tangan awak, manggilo juo beda Katapang inyo. Oi Katapangnyo, manggilo juo. Kalau ndak sabarapo, tapi tambah. Oh, Etek ka, kalau nan di Oji ndak ka malaluan doh, yo. Nan kini ko mamaknyo ka malaluan, Mak Jangguik kan ko juo, yo. Tapi ndak jan baparo-paro ati kini ko, yo. Tantu mamaknyo ndak batimbang tando kini ko. Antalah di Aji Mimik jaket tu ka muko, beko lah ka pulang, beko dibukak jilbab disari tu, kato ganti tando, yo. Ah, murid tu, ah. Kalau indak ado pegangan itu, baa nan Mak Jangguik ka malaluan tu, ah. Sampai antakan, dek Aji Mimik, buliah nak tampak dek Aji Jangguik malam ko. Bialah den lai manolong jo bicaro. Batahan bana jarek sabalik, ka mambunuah dadang gatah juo. Oi, kok baa ko dapir agak agiahnyo. Ubi sikurang nan akan kini, jo kandai cardana sairiang duduak, jo kandai cardana iyo sairiang duduak. Patuik ubi siturang indak babini, iyo panakuik jo induak-induak, iyo panakuik dadang jo induak-induak. Iko dari Eka untuk suami, ko Eka tuan rumah ko lah. Ya, jan lah, apo lo Eka, ya. Dari Eka untuk suami tercinta yang selalu mendampingi, terima kasih suamiku yang telah berbagi kasih sayang, berbagi susah dan duka bersama, berjuang untuk menata masa depan serta keluarga kita yang tercinta. Mudah-mudahan selalu ada di sisi, di samping kita berdua sampai akhir hayat dia. Sampai akhir hayat kita selalu bersama demi cita-cita dan cinta kita. Kok pandai suami balukis, lukislah ikan hiu. Kok pandai suami bahasa Inggris, apa artinya I love you, ya? Oh. Sari, lai basimak kecek urang tuan rumah sabanta ko, ya, untuk Eka buat suami tercinta. Amun itu urang kalau kayo tu, Sari, ya, indak di muluik-muluik sajo doh. Model itu urang, ya. Menjalani hubungan tu dengan berpahala ujungnya, ya. Itu kan ibadah, Sari. Tanyo ka Danton tu, kalau ado jo nomor WA Etek, ya? Indak, iko, iko. Iko Fendi. 0812. Ndak tahu doh, ya. Lai tadanga di Sari pasan dari tuan rumah cako, dari Uni Eka untuk suami tercinta. Kalau nan Abang Haji Mimik lah di dalam itu pulo tu, Sari, ya. Lah bak raso di bibia ti bacawan, ya. Lah bak raso ka sampai ka jalan kini gua. Model itu pulo lah Sari andaknyo, ya. Ah, itu nan katuju di abang, ya. Sari terkesan dengan kata-kata itu tu, ah, sampai hampir menangis Sari nampak di abang, ya. Itu. Lai tadanga. Oh, oh. Nyak urang ka balakinyo kah? Dari Harimau Talawo, ya, kok iyo lai tahu Aji Mimik apo artinyo Ubi Situra akan kuliok nan dikatokan Sari cako, I love you tu apo artinyo? Tolong jawek di Aji Mimik ka muko. Ya. Sabab, ya. Sabab kalau ka kampus tanyo ndak arti I love you tu di SPBU dilarang barokok. Tapanggang jugo. Tahu? Kalau I love you tu sasuai nan pernah Bang Aji Mimik baco, ya, artinyo kan aku cinta kamu. Tentu jawabannyo I love you too, ya. Tapi kalau bahasa Arabnyo, alaha alaho, ya. Ya. Ah, kalau hadisnyo iko ah, ya. Ila fi'il madi wa ila fi'il mudhari'. Modea sayang Sari kabake Aji Mimik, sayang Uda ko kabake, modea sayang Tuhan kabake Nabi, mode itulah sayang Uda kabake adiak. Dah. Itu lah nak kayu. Itu sayang nak kayu. Itu. Kalai tadanga dek Bang David tu ah, Mak Jangguik kan ko juo, walaupun indak bapiti nyo ka maonjak jo taruihnyo, itu kecek di sota ko yo. Indak manyimak Bang David. Oh, iya. Bilo ka sampai niat ko yo. Payah mancari padusi bantuak iko, indak bapiti nyo ka sayang juo. Kok tibo dek denai mancari laki nan kayo. Kok tukang oyak ni baliak dulu, lah, abih dulu bana dia, Bang. Tadi kan orang tahu apa. Iko tukang oyak nan ulek bulu ko, ya. Impus nan diagiah dek Gustian Koto tu ko lah abih dek Bang David. Lah tu diunja jo Bang David lah, ya. Nan jaleh kini ko Sari, sampaikanlah niat tu bitulok Aji Mimik, ya. Buktikanlah, ya. Bapasan Aji Mimik sabanta ko, kok iyo bapiti maonjak jo, barati Aji Mimik bak raso babini jo urang tengkak mah, ya. Iyo. Samo jo Teddy, samo jo Teddy, tengkak dikit, yo.